Buongiorno a tutti. Questo maledetto virus ci costringe ancora una volta a stare più tempo a casa. Ed allora, per ingannare il tempo, riproviamo a riproporvi qualche sonetto o qualche poesia poco nota. Oggi vogliamo provare con E allora bevo di Edoardo De Filippo, un sonetto che fu recitato magistralmente in Rai dal grandissimo Gigi Proietti, recentemente scomparso. Come si fa poi da un sorso di vino a dare una lezione di vita, solo Edoardo può riuscirci. E con questo scritto ci invita, a modo suo, a fare oggi quello che forse non si potrà fare domani. Come dire, ogni lassata è perduta. E allora bevo. Dint' 'a butteglia n'atu rito 'e vino è rimasto. Embè che fa? M' 'o guardo. M' 'o tengo a mente e dico, me l'astipo e dimane m' 'o bevo. Dimane nun esiste. E 'o juorno primma, siccome se n'è ghiuto, manco esiste. Esiste sulamente stu mumento e chistu rito 'e vino 'int' 'a butteglia. E che faccio? M' 'o perdo? Che ne parlammo a fa'? Si m' 'o perdesse, manco 'a butteglia m' 'o perdunarria. E allora bevo. E chistu surzo 'e vino vence 'a partita cu ll'eternità.